Nos tin un cantidad grandi di retonan cu ta bin di e tema aki. Mi ta sigur cu e gran mayoria di nos poblacion ta consciente di esaki. Otronan, claro, ta ocupa cu otro retonan di tur dia y awor pensa bo tin gobierno cu un vision. Minister Ursell Arends ta encabesa e comision cu nos a institui, e Climate Change Council, cu tin cu percura pa bin cu proposicion con nos bay atende cune. Pa loke ta Ministerio di Infrastructura tambe, nos ta adaptando e leynan y reglanan y diferente maneho pa nos por atende e cambio climatico, pa nos tene cuenta cu ora bo ta construi den futuro ta exigi un poco mas. Si bo ta construi cerca di lama, bo tene cuenta cu e nivel di awa ta subi. En fin, asina tin un par di asunto tecnico cu tur mester wordo atendi. Kiermen, e ta riba nos radar, e ta un di e crisis cu nos ta atendiendo cune, pero berdad si ta, cuminsa bin cierto regulacion y no ta esey, mester bin control. Esey ta loke cu nos ta falta. Nos ta trahando tambe pa crea un aparato cu bay controla cumplimento di diferente leynan. Anto, nos leynan ya ta duna basta espacio, pero nos tin cu bay controla mas miho. Y mi kier e conferencia di awe cu na universidad y mi ta felicita e Universidad di Aruba cu e organisacion aki. Mi ta impresiona di e nivel di conferencia, pasobra mi ta weta cu tin participacion di hopi persona, apesar nos tambe papia di islanan, toch ta personanan di paisnan grandi y no paisnan cu regularmente ta bishita Aruba, sino paisnan hopi leu tambe. Y bo ta mira cu Aruba ta atrae nan pasobra cu nos ta purba ta proactivo riba e temanan aki. Felicita Universidad di Aruba pa esaki, mi ta felicita organisadornan, mi ta desea nan hopi exito cu e conferencia aki. Ah, mi ta kere ta hopi importante pa trece concientisacion, pero tambe trece mas di 100 partners di diferente parti di mundo pa asina atende cu e tema aki na nos na Aruba. Tambe ta haciendo nos mesun paso como gobierno di Aruba pa atende cu esaki. Recientemente, aña pasa, den luna di november, nos a establece un National Climate Resiliency Council, caminda cu nan prome tarea tabata pa haci un partnership cu Stimson Center, cual ta un instituto na America, y nan ta bay conduci pa Aruba un CORVI, un Climate and Ocean Risk Vulnerability Index, y esaki lo produci alrededor di mas di 100 indicators y tambe 3 mil accion cu nos mester tuma. Fuera di esaki, e National Climate Resiliency Council tambe a partner up tanto cu IMF, pero tambe otro partners internacional pa asina nan yuda nos, no solamente cu scoping y costing, pero tambe con nos tambe financia den nos begroting moving forward, con pa atende cu climate change. Y esaki ta e pasonan cu Aruba ta haciendo y mi ta sigur cu den nos region nos ta un di e prome paisnan cu a dal e pasonan aki y otronan tambe lo por sigui nos. Mi servicio cu nos ta hayando cooperacion di tur partners internacional, mirando cu Aruba nos por ta un punto, un dot riba e world map, pero nos ta un ocean state mas grandi mes y cualkier cambio climatico ta afectando nos y nos ta sinti esaki di biaha. Anto, esey ta e paso cu gobierno di Aruba a tuma.